Tere, mina olen Greeta. Tere, mina olen Evelin. Olete kuulamas järjekordset Erasmuse taskuhäälingut ja täna on meil külas Laura. Laura on käinud noortevahetustes ja koolitustel ja täna me keskendumegi tema erinevatele kogemustele. Aga Laura, alustuseks räägigi endast. Kus sa pärit oled, mis sa õpid ja kuidas sa tee Erasmuseni leidsid? Tere ka minu poolt. Hetkel olen identiteedi kriisis elukoha osas, et olen pooleldi pärit Kihnust, pooleldi pärit Pärnust, hetkel õpin Tartus, aga pigem suundun Pärnusse tagasi minna. Ja Erasmuseni jõudsin ma tegelikult kunagi 7-8. Klassis, kui meile pakuti küll mitte Erasmus plussi, vaid Comenius projekti. Ja mina kui selline aktiivsem ja tublim sain osa sellest ja ega erinevate rahvusvaheliste projektide puhul on küll see, et kui sa ühele juba lähed, siis tegelikult saab sealt selline lumepalli efekt kohe pihta hakata, nii et nüüd ma siin olen ja kogemust on ka juba parasjagu. Millega sa täna tegeled? Ma olen hetkel noorsootöötaja Tartu noorsootöökeskuses ja Pärnus volikogu liige ja üldiselt tudeng ja noor ja selline aktivist, et mulle meeldib enda kogemus teistega jagada ja mulle meeldib noori endaga kaasa võtta ja muidu õpin Tartus sotsioloogiat ja infoteaduseid ja kõrvale natukene ka sotsiaaltööd. Ja mis projekt see oli, kus sa esimesena käisid? Ma pean tunnistama seda, et ega see projekti nimi või projekti sisu mulle eelkõige nagu esimeses enne meelde ei tule. Küll ma mäletan seda, et tegemist oli kooliprojektiga. Kool oli siis erinevad või partneriks äkki 3-4 riigile. Portugal, Itaalia ja Türgi, kui ma ei eksi. Aga see oli see, mis selles mõttes mulle sealt on nagu kõige rohkem meelde jäänud see rahvusvaheline seltskond. Kas sa mäletad, kuidas see protsess käis, kuidas ta algas, kuidas ta kulges, kuidas te nii-öelda kohale jõudsite? Meie käisime enda sellise seltskonnaga siis Itaalias. Ma mäletan seda, et me sõitsime sinna Riiast, nii et me hakkasime nagu selles mõttes väga hilja öösel sõitma. Jõudsime Riiga, siis mõnele meist oli see esimene lennukogemus, siis rahustasime kõik maha, et see on okei, lennuke kukku alla. Ja siis kui me kohale jõudsime, siis oli ka selles mõttes esimene asja oli see, et me jõudsime, maandusime. Ootasime ära teised, kes projektipartnerid, kes oma meeskondadega olid tulnud. Ja siis itaallased olid tellinud meile bussi, mis ilmselgelt jõudis hiljem kohale, sest nende kellaajad käivad veidike teistmoodi kui meie omad. Ja siis me sõitsime ka öösel hilja tegelikult alles sinna kohta, kus me sõitma pidime. Kui sa võrdled nüüd oma erinevaid väliskogemusi, kas nad on tagantjärgi mõnevõrra ühtemoodi või kui ei, siis mille poolest nad erinevad? Ma arvan, et reisiseltskond on see, mis kindlasti iga projekti oma moodi erinevaks teeb. Aga samas ühtemoodi on see, et ikka ootusärevus tahaks seda kõike kohe esimese asjana, kui sa saad selle kinnituskirja, et sa oled projekti vastu võetud. Riigid on väga erinevad, kus ma olen käinud. Projekti ülesehitused on väga erinevad olnud. Väga suur vahe on minu jaoks ka noortevahetustel ja koolitustel. Juba see seltskonna vahe on väga suur. On neid projekte, mis on võib-olla natuke rohkem programmi poole, on neid projekte, mis on natuke rohkem lõbu poole, et selles mõttes on hea, kui see on tasakaalus ja seal saab ise muidugi ilmselgelt väga palju õppida, aga see on ka selline erinevus, mida ma olen nagu tähele pannud. Kas sa saaksid seletada võib-olla mõnele kuulejale, kes ei tea, mis asi on noortevahetus, mis ta on ja kes ei tea, mis koolitsust jutt üldse käib, et mis need formaadid üldse tähendavad? Ma alustan noorte koolitust või nendest noorsootöötajate koolitustest, kus ma olen ise osa saanud. Esimesele ma läksingi, kui ma olin 18 ja seal me lendasime Gruusiasse, kus meil oli 7-päevane programm. Hommikust õhtuni õppisime siis, kuidas noortele läbi erinevate mängude õpetada erinevaid igapäevaseid situatsioone, et näiteks, ma ei tea, sildistamist, diskrimineerimist, kuidas seda vähendada, kuidas näiteks lihtsalt interaktiivselt noorte tähelepanu püüda, kui mingisuguseid töötubasju läbi viia. Ja koolitus ongi minu jaoks nagu selles mõttes erinev just selle poole pealt, et ta on ikkagi programmi poole pealt selline võib-olla konkreetse õpi eesmärgiga projekt võrreldes siis noorte vahetusega. Aga noortevahetusi on mul olnud
erinevaid. On neid, kus lendame noortepundiga välismaale, noored ööbivad igaüks siis erinevates kodudes ja siis saame kokku, teeme päevaseid tegevusi koos, nad lähevad siis oma selles mõttes vahetuspere juurde tagasi. Ja siis on olnud ka sellised, kus me ööbime näiteks hotellides või hostelites kuskil, kus me oleme nagu koos oma selle tiimiga. Aga seal on pigem olnud rõhk sellisel kultuuride vahelisel õppimisel ja noorte omavahelisel suhtlemisel, et neil oleks äge. Et see on nagu pigem selle projekti eesmärk. Aga noorte vahetustel on ka erinevad teemad, et missugustes teemades sa osa oled saanud? Väga hea küsimus, kui ma nüüd kõike vähetaks ka. Meil on olnud noortekeskuse teemalisi noortevahetusi, et noh, juba nagu välja tuleb, siis Euroopas on väga palju erinevaid noortekeskuseid, siis noorte kaasamise teemalisi, just et kuidas saaks noori kaasata erinevatesse protsessidesse, et see ei pea olema eelkõige nüüd, ma ei tea, volikogutasandil või riigitasandil, mis siis ennast on ka väga äge, aga ka koolis või kas või perekonnas, kuidas arvestada noore arvamusega. Siis on olnud keskkonnasäästlikkuse teemadel ja ka sellised, kus on olnud konkreetselt see kultuuri õppimine nagu number üks kohal. Aga kas sa välidki neid noorte vahetusi ja koolitusi ikkagi vastavalt oma erialale eeskätt või? No eks nad ikka minu huvidasse jäävad ja ega ma ise tahan ka sellistest asjadest osa saada, kus on nii noortel äge kui minul äge, et minul kui noorsotöötajal on väga äge kuulata noorte mõtteid võibolla, mida nad mulle igapäevases keskkonnas, no mille peale nad ei tulegi lihtsalt võibolla mingi, räägivad seal oma sakslasest uue sõbrannaga ja sealt tuleb täiesti mingisuguseid pärleid välja, aga samas ma olen ilmselgelt väga avatud erinevatele võimalustele, et iga, no, ma ei arva, et midagi jookseb nagu külgede pealt maha, et selles mõttes igas asjas on võimalik midagi õppida. Ja... Aga kui keeruline see kandideerimine üldse on? Mina olen üldiselt leidnud kõik enda projektid selle kaudu, et ma olen enda organisatsiooniga neile partneriks läinud, aga olen ka käinud Archimedese kaudu erinevatel koolitustel, aga see on nüüd konkreetselt nagu koolituste koha pealt, et seal on ikkagi see kandideerimisprotsess natukene teissugusem. Kas sa oled ka ise jõudnud projekti kirjutamiseni? Olen. Üks on lauasahtlis veel hästi pigalt olnud, sest ma tahaks leida sellist seltskonnata sinna juurde, kes mulle rohkem sisendit annab, et mina olen enda mõtted kirja pannud. Ja homme, kui on uus tähtaeg 1. oktoober, siis läheb ka üks projekt veel teele. Et see on nii kaugele, kui ma olen selles mõttes ise esitamisega jõudnud, aga see sama Brüsseli Salerno projekt, et selle esitasid itaallased, aga seal me olime hästi lähedalt selle projekti kirjutamise juures. Et tegelikult ma ütleks, et see oli pigem selline ühisprojekt. Milline on võibolla su kõige meeldejäävam projekt või koolitus? Koolitustest kindlasti see Gruusiama, sest see oli mu esimene, kus ma läksin nii, et mul ei olnud endal gruppijuhti. Ja saabusime Tbilisisse, seal oli hullult palav. Me läksime siin augustikuus, nii et tegelikult kui meid sinna koolituskohta viidi, siis me olimegi no, selles mõttes päev läbi hotellis, kus oli ventilatsioon ja konditsioneer, mis puhus meile tuult näkku, et me ära ei sureks lihtsalt selle palavuse kätte. Ja siis öösiti me rändasime hästi palju ringed, kuna seal oli pigem noorsotöötajate seltskond, siis nemad oskasid, noh, kuna ma sellel hetkel ei olnud veel nii noorsotöös sees, ma olin pigem noh, selles mõttes õpilase rollis gümnaasiumi lõpus, siis mul oli hästi põnev kuulata erinevaid juhtumeid, erinevaid situatsioone, kuhu keegi sattunud on, kas või Erasmus Plus käigus, et kes on kuskil ära kadunud või lahe kuulata, aga ma ei kujuta ette, mis tunne endal seal oleks olla, aga seda oli äge kuulata. Ja noorte vahetustest siis sama Brüssel ja Salerno, et seal mul oli esiteks võimalus nii paljudele noortele seda võimalust anda, mida ei ole väga tihti erinevatel projektidel. Ja teiseks ma julgesin see kord kaasa võtta ka nooremeid noori, et kõige noorem osaleja oligi meil 13. Et selles mõttes, eks alajäälise kaasa võtmisel on ilmselgelt omad riskid ja sa oled noh, selles mõttes 100% vastutuses, aga mul on hästi hea meel, et nad ise olid nagu nii agarad ja vastutulelikud, et kohe kui oli mingisugune probleem, nad pöördusid minu poole, saime kõikesed kiiresti ära lahendatud, et ei olnud selliseid muresid. Kas nendel noortel on mingisugune ühisnimetaja ka või millised inimesed need on, kes tulevad sellisesse projekti?
ma olen ka saanud seal Pärnu linna noortekogu noori, noh, nad on organiseerunud noored üldiselt, aga on ka sellised, kes on juhuslikult kuidagi meie teed on ristunud ja siis ma olen kohe ettepaneku teinud, et äkki ta tahab kaasa tulla, et kui ma näen, et tal natukenegi silmad säravad, siis võiks ju talle seda võimalust pakkuda. On ikka tulnud neid ka kaasa, kes ei ole selles mõttes midagi varem kuulnud ja 2 kuud varem, noh, selles mõttes, kuidas sa lähed ema juurde ja ütled, et kuule, kohtusin täna veel ühe noorsootöötajaga, kes ütles mulle, et oh, tule meiega Saksamaale kaasa, et noh, selles mõttes ma kujutan, et võib-olla väga selline huvitav kogemus on oma, et kuidas sinna projektini jõuda. Aga mida see gruppijuht üldse teeb? Kes see on? Mis see on? See on sama hea küsimus nagu see, et kes on noorsootöötaja. Et see tegevustampluha on seinas seina, võib juhtuda, noh, ikka noortel oma vahel on konflikte, neid peab lahendama, sa vastutad reisikorralduse eest, selles mõttes, et oled vahetuskontaktis näiteks selle vastuvõtva riigi esindajatega, et nad oleksid kursis, et kas sa lendad või oled maa peal, ma ei tea, mis rongiga sa kuskile jõuad, et kõik oleks nagu teada täpselt. Noortel äkki jääb, ma ei tea, kõht tühjaks, siis on vaja tegeleda sellega üldiselt meeleolu hoidmine, kindlasti ka sellise omavaheliste suhete arendamine, eriti kui on tegemist sellise grupiga, kes varem võib-olla ei ole kokku puutunud, siis on ka hästi oluline see, et nad juba alguses saati ennast mugavalt tunneksid, et ei oleks nagu olukorda, kus kellelgi on ebamugav ja ta ei julge midagi öelda, samas on nagu vajadus selle järele suur. Mis on kõige suurem väljakutse olnud, mis sul on olnud grupijuhina siis või projekti vedajana? Ma ei taha öelda, et kõik on nii libedalt läinud, sest tegelikult ikka on sellised murekohti ka olnud, aga nad pigem on sellised suhete tasandil. Ühes projektis näiteks üks noormees armus ära ühte neidu, kes oli siis teisest projektipartnerist ja see lahkuminek oli väga keeruline. Et meil oli veel, kuna meie jäime nagu päevaks kauemaks, siis meil oli veel täisprogramm, et teeme linnatuurid, käime kõik mingid vaatamisväärsused läbi, aga noh, tal ei olnud tuju lihtsalt ja ta ei tunnud, et ta üldse tahaks kuskile minna. Ja siis ta istus oma hotelli toas kadus vahepeal lihtsalt ära, et meil oli tuuri lõpp. Lõpetasime siis kohvikus, jõime kohvi, sõime kooki ja siis ta kodus mingi hetk ära. Ja siis ta selles mõttes ilmselgelt oli nagu endast väljas, aga siis me ikkagi istusime ja rääkisime. Ja siis nad olid veel oma vahel nagu kontakte vahetanud, aga see oli selline... Selles mõttes keeruline situatsioon, et seal ei ole midagi teha, et nemad olid juba oma kotid kokku pakkinud ja tagasi enda riigi poole läinud, aga meie olime veel selles keskkonnas. Kui sa mõtled oma nii-öelda ootustele, mis sul on olnud erinevate koolituste, erinevate noortevahetuste suhtes, kui palju need on nii-öelda ootustele vastanud need kogemused ja kui palju on olnud üllatusi ja mis üllatused need on olnud? Ma arvan, et mul on suht 80-20. Ootused üldiselt on vastanud, sest ma olen kuidagi hästi ägedatesse projektidesse selles mõttes sattunud, et nad on tulnud kas mingite tutvuste kaudu või siis olen ise osalenud ühes projektis, sealt olen kontaktid saanud ja sealt pakutakse järgmist projektipartnerit või järgmist projekti. Et selles mõttes on olnud ja ise hoida silma peal nendel võimalustel, et mitte igasse projekti võib-olla minna, see mul on hullult vedanud ja samas just võib-olla mingisuguste isiklike eesmärkide pealt või ka kui me oleme noortega koos eesmärke seadnud, et üldiselt nad on vastanud küll, aga võib-olla vahepeal on nad muutunud või mingi teise võtme leidnud selle projekti käigus, et ega sa enne projektile minekut ju ei tea näiteks, mis meeskond või seltskond, kui sul seal nagu vastu vaatab, et Itaalias minu noored sattusid väga tulisesse arutellu teemal, kes on noortekeskuse külastaja, sest meie Eesti noorte jaoks oli see ikkagi selles mõttes noor-noor, et selline vanus 12-18, kes põhiliselt noortekeskuse külastab ja kellele nemad siis seda ideaalselt noortekeskust looma hakkasid. Samal ajal kui itaallased leidsid, et noor on selline vanus 25-40 ja see peab olema selline peopaik. Ja see oli selline hästi huvitav, et meie noored võtsid kohe sellised, mis asja te tahate noortelt võimalusi ära võtta, aga tegelikult nemad mõtlesid lihtsalt võib-olla enda organisatsiooni tasemel või just enda selle riigi tasandil, et selles mõttes oli hästi huvitav. Kuidas see lahenes? No see lahenes nii, et me õhtul tegime ise ka refleksiooniringe, eelkõige selle jaoks, et nad
saaksid aru, mida nad on õppinud või mis on, et noh, see mõtestamine ja refleksioon on hästi oluline tegelikult selliste projektide puhul, et vastasel juhul võibolla see õpi eesmärk ei tule ka sealt niivõrd välja. Aga siis me tegime õhtul ringi, hingasime rahulikult 3 korda sisse välja ja siis nad noh, selles mõttes aksepteerisid seda, et kui me rääkisime sealt edasi, siis noh, nad olidki leidnud mingisuguseid lahendusi, et näiteks on päevasel ajal on noortekeskus siis noortele ja siis on nagu vanematele noortele näiteks oli üks lahendus. Mulle aastatele meeldib see itaalaste noore inimesi, ma mahun ka noore inimese sisse selle järgi. Minagi. Ja, aga räägi veel mingid põnevamaid kogemusi, mis sa oled saanud, mis sa arvad, et võibolla ilma Erasmuseta sul ei oleks selliseid võimalusi? Ma arvan, et Erasmuse puhul on nagu üks kindel pluss, mis sa igas projektis saad, üks kõikast on nagu selles mõttes kvaliteetne või mitte, on see rahvusvaheline kogemus. Et kas või kuidas erinevad projektipartnerid enda neid projekte korraldavad, kuidas need inimesed kokku saavad, kuidas see üldine korralduslik pool on, et see on kindlasti. Ma arvan, et no, ma suviti teen ka malevarühmi, aga no, Erasmus plussid on üldiselt lühemad, kui mu malevarühmad olnud on, et nad on mingi 5 päeva, 7 päeva, mõni on isegi lühem olnud. No, malevad on nagu mingi 3-nädalased, võibolla veidikalla selle. Et siis malevarühmas kuidagi sa suunad seda dünaamikat hästi selliselt teadlikult ja ootad, millal noh, lahendad konflikte vahepeal, noh, me elame koos, eks ju 3 nädalat. See Erasmus Plus on selline, kus lüüakse inimesed 5 päevaks kokku, saate hakkama või ei saa. Ja nad üldiselt, noh, selles mõttes nad peavad ise selle gruppi vaimu üles leidma ja ise üksteisega nagu sellist huvi leidma. Et see on minu jaoks ka, mis nagu eristab võibolla sellistest tavalistest projektidest, mis on Eestis iseselt. See maleva ja Erasmuse võrdlus on väga põnev, et ma ei ole ise kunagi selle peale tulnud. Mis nendes sarnast on? Sa võtad kaasa endaga pundi noored. No üldiselt sa ööbid ju teises keskkonnas, aga see on kindlasti üks asi, et noh, lihtsalt see keskkonnavahetus. Teiseks organiseeritud tegevused mõlemal juhul tegelikult, siis noorte initsiatiivi toetamine nii malevarühmas kui erinevates projektides pead selles mõttes ka pöörama tähelepanu noortele, et ei ole ainult programm, vaid sa annad ka noortele võimaluse sellist oma initsiatiivi üles näidata, oma tegevusi läbi viia ja kindlasti see gruppidünaamika ka. Noored tulevad kokku, liituvad kuidagi üheks, sealt võib saada, ma ei tea, mingisugune igavene sõprus alguse. Noh, võibolla sa tead, et sa ei taha selle inimesega enam mitte kunagi kokku puutada, mis on ka okei, selles mõttes, et inimesed on erinevad ja eks, noh, suhted on ka suhted. Pean ütlema, et iga kord, kui mina puutun mingis vormis noorte inimesega kokku, siis ma olen täiesti hämmingus, kui lahedad on noored inimesed. Ja kui palju ägedaid mõtteid neil on. Kas sul tuleb meelde mingi selline asi, mida mõni noor on öelnud või teinud, mis sind väga imestama või seda inimest imetlema pani? Me hiljuti tegelikult panime kokku enda Pärnulinna noortekogu noortega sellise kogemuste video, kus me jagamegi seda, mis oli kõige eredam hetk, mida me õppisime kõige rohkem ja siis kolmandaks, miks Erasmus Plus. Et kuna ma tegelen ka Pärnuma Eurodeskiga, siis mul on väga hea kasutada seda, noh, see kõlab võibolla halvasti nagu reklaamklipina, aga samas mulle tundub, et kui seda push ei tule, siis keegi taha nagu Erasmus Plusist osa saada. Minu selle mõttes, et see ikkagi võtab ühe samu kaugemale, et sa lähed ju oma kodust eemale või sa pead kedagi enda juurde võtma, kes, noh, ma ei tea, ei räägigi inglise keelt. Aga seal oli väga huvitavaid vastuseid just selles mõttes, et see on mingi see, et õppisin seda, et me oleme erinevad ja meil on kõikil erinevad oskused, mis on ka tegelikult väga hea vastus, aga võibolla ei ole nii mõtestatud. Aga seal ka noh, juba need mingisugused kõik eredamad hetked, üks noor tõi välja, et noh, nad käisid naabriaias raksus. Oli adventi aeg, oli esimene advent ja siis nad tahtsid gruppijuhile kingitust teha, et noh, päkapikud on käinud. Siis nad käisid naabriaias, varastasid sealt laime ja siis märkasin nii, et mul oli voodi, ma ei tea, voodis oli äkki 10 laimi. aga sealt nad, noh, juba selle nad mõtestasid lahti, et mida see andis neile. Et hullult äge tegelikult ja neid aha-momente on olnud selles mõttes kogu selle perioodi jooksul väga palju. Kui sa konkreetselt küsid, siis ma ei oska selles mõttes välja tuua, et kas või igapäevases töös, kui ma ei tea, me planeerime mingisuguseid noortekeskuse tegevusi,
see ikka seostub vahepeal. Et noh, ma ei tea, meil on näiteks Anne Noortekeskuses on ettevõtlikkuse klubi, kus me räägime, kuidas saab noor olla ettevõtlik, millised on need oma algatuse võimalused. Ja seal on ka vahepeal lihtsalt mõtled, et noh, et räägiks projekti kirjutamisest ja siis sul tuleb meelda, et üks noor ütles projekti lõpus, et ma mõtlesin, et see räige mingi nohkarite kamp, kes kokku tuleb ja siis nad on mingi oma ette kuskil nurgas, aga iga kell läheks uuesti ja nagu need on need hetked, mis täiega nagu motiveerivad ise ka sellistest võimalustest osa saama ja neid otsima, et see on hullult äge. Aga noortevahetused toimuvad ju Eestis ka, kas sa oled Eestis ka osalenud? Ma olen noorte kohtumist teinud. Meil oli projektipartner Narvast ja me ise siis Tartu Noorsootöö Keskusega sõitsime Pärnusse. Mis see noorte kohtumine on? Noorte kohtumine on eri emakeelt kõnelevatele Eesti noortele, kus siis kaks või enam projektipartnerid saavad kokku ja arutlevad mingisugustel teemadel. Et meil oli teemaks, meil oli keskkonnasäästlikkus, ühiskondlik algatus. Aga kui sa peaksid kellelegi nüüd Erasmust reklaamima või maha müüma ühe jutuga, siis mis loo sa talle räägiksid? See laimi jutt tekitab alati kõigis hullult elevust. Ja samas üks lugu on veel. Kui ma Gruusias koolitusel olin, siis seal oli olukord, kus ma eksin äkki teine kolmas päev, mõtlesime, et lähme kogu reisi seltskonnaga ujuma, et see ei pidanud väga kaugel olema kuskil, noh, maks kolm kilometrit. Ja siis kõndisime, noh, Gruusia on veidi mägine ka, siis kuskilt mingid mäest üles, mäest alla, kuskil oli mingi mega ohtlik sild, kuhu mina näiteks praegu, kui ma olen gruppijuht, kindlasti ei läheks oma noortega. Lihtsalt igaks juhuks äkki keegi kukub alla. Siis me jõudsime sinna ujumiskohta, hüppasime vette, olime seal mingisugune tunnikene. Mäletan seda, et vesi oli üllatavalt soe, et noh, kui väljas on juba temperatuur nii kõrge, siis see vesi oli ka väga soe. Ja siis me hakkasime tagasi liikuma, aga me ei leinud oma tagasi teed. Ja kui ma ei eksi hommikul neljani vist otsisime ja kõndasime ringi, et me läksime kuskil õhtul 10 ajal ja me jõudsime hommikul ikkagi neli, pool, viis midagi sellist tagasi. Aga see oli nagu selles mõttes väga huvitav kogemus. Ma nägin silmadest ära selle ehmatusmomenti, aga seal ma võib-olla sain just sellest nagu rahvusvahelise seltskonna olemasolust ja sellest kõigest aru, et me rääkisime kõik maailma asjad läbi, mis me üldse saime nagu, mis mõttes see tuli. Teiseks me õppisime ka kohalikega suhtlema. Kolmandaks lihtsalt see kogemus, see, et sa uitad ringi kuskil, selles mõttes noh, keegi ei tea, kus sa oled. See oli oma ette nagu selline motiveeriv, et sa tead jälle, et järgmine kord nii ei tee. Kus üles praegu, kui ma seda küsimust küsisin, siis mul endal meenus ka nagu enda kogemus Prantsusmaalt, kus me eksisime Erasmuse seltskonnaga siis Alpides ära samamoodi. Noh, meie küll leidsime mõnevõrra varem kodude tagasi. Mis sa arvad, kuidas kõik need rahvusvahelised kogemused sind muutnud on? Ma arvan, et esimene asi on kindlasti see, et ma olen ära tajunud enda selle tegutsemisvaldkonna. Teiseks ma arvan, et need võimalused on ülevildiselt mind tolerantsemaks muutnud, et kõik need reisiseltskonnad on väga kirjud olnud ja ilmselgelt ega meile kõigile kõik inimesed ei meeldi, aga sa pead aksepteerima, et sa oledki nende inimestega koos järgmised nädal aega ja nii ongi. Noh, selles mõttes siin pannakse tehniliselt fakti jätta. Ja see on mind kindlasti selles mõttes ka arendanud võib-olla ka sellist õppimist ja refleksiooni tegemist, et õppimist just selles mõttes, et seda on põnev teha, kui sul on selline sobiv keskkond, mis muidugi läheb sinna töövaldkonda ka, et kes teab, mis ma kunagi olen, noh, praegu noorsootöötajana, mul on see võimalus, et ma saan läbi nende meetodite õpetada noortele neid asju, mis võib-olla koolist ei tule ja samas on ka koolis võimalik neid meetodeid kasutada, et noortel oleks lihtsalt äge õppida, et seda ma olen ka õppinud, et peab oskuma õpetada ja refleksioon sinna juurde, et nad oskaksid seda ka mõtestada, et see ei ole lihtsalt mingi tegevus, et toon näite, et sildistamine, tegime sellist tegevust, kus kõikidele gruppis panime sellised stereotüübid selja peale. Ja siis, kui me nendega suhtlesime, siis me pidimegi väljendama ennast ja kohtlema neid inimesi nii, nagu neil oli seljapealkirjas. Et noh, näiteks, kui sul on seljapealkirjas blondiin, siis me üritame väljendada, et nagu sa oleks minu jaoks selline stereotüümne blondiin või muud sellised asjad, et noh,
et see ei ole lihtsalt see, et sildistamine on paha, vaid et nad mõtleks ka, mida see tegelikult teeb ja mis see tegelik põhjus seal taga võib olla. Kui sa rääkisid stereotüüpidest, kas sa oled kokku puutunud ka sellega, et eestlaste kohta on mingid stereotüüpe? Loomulikult. Mina olen eestlaste kohta liiga avatud ja liiga sõbralik ja kõik muud asjad. Liiga ekstravertne ja muud asjad. Ja külma südamega on eestlased. Nad on hästi täpsed. Selles mõttes pigem parem kohal kui hiljem, mis tegelikult vastab tõele, sest et eestlastele meeldib ikkagi. Et, siis no, lumivalgukesed, blondi peaga. Inglise keele oskuses me oleme ikkagi Euroopas väga laialt levinud. Et seda ei ole kordagi ette tulnud, et keegi pöörduks minu poole. Et kas sa oskad, me kuulsin, et sa oled Eestist, et kas sa oskad inglise keelt või kas me peaks mingi muu vahendi leidma. Et see on nagu hullult hea olnud. Aga teiste kohta võib-olla on isegi lihtsam neid stereotüüpe välja tuua, sest et ega sa ise enda stereotüübi peale ei mõtle, kui sa reisil käid. Et pigem sa vastad neid ühiseid jooni kõikidelt teistelt. Kas mäletad ka mõnda sellist olukorda, kui sa nii-öelda läksid võib-olla siis alateadlikult mingi stereotüübiga ja see täiesti ümber lükati? Ei tea küll, et oleks olnud. Noh, selles mõttes, et seda, et lõunariikidel on see ajaarvamine teine natukene. Noh, see on selline üldteada fakt ja tegelikult ka, kui me oleme erinevatel projektid, noh, siis seal lihtsalt kuidagi tuleb välja, et portugaallased jõuavad, noh, ütleme 15 minutit hiljem, itaallased jõuavad pool tundi hiljem ja türklased ei tule üldse. Et selliseid olukordi on ka olnud. Meil tuleb täna üks intervju veel ühe türklasega. Loodame, et ta jõuab. Aga ma pean ütlema, et kui nii-öelda tööalaselt siis Erasmusega töötavate inimestega kokku saada, siis need samad asjad lähevad just kui edasi. Et ütleme, kui ikkagi taalased konverentsi korraldavad, siis saab endale seda nii-öelda akadeemilist 15 minutit kindlasti lubada. Jah, eks sa pead seda, ütleme, projekti kirjutades arvestama, et võib-olla ei püsi kõik graafikus, et me nüüd ise sooviksime vastu võtta itaallaseid maikuus. Meil on hull graafik paika pandud, aga eks me näe, mis see tegelikus on, et noh, meie eesmärk on neile tutvustada noortekeskuseid, mis on noortele. aga eks me näe, kui kiiresti me tegelikult need asjad jõuame läbida. Kui sa peaksid kolme sõnaga kokku võtma, mida Erasmus sulle tähendab, mis need sõnad oleks? Eneseareng, sõbrad ja lai silmaring. Mida sa enne Erasmust ei teadnud, aga soovid, et oleksid võinud teada? No juba kohvripakkimine on natukene teissugusemaks läinud, et oled natuke rohkem erinevateks olukordadeks valmis. Üldiselt võib-olla see eelteadmine, et kuhu sa lähed ja mis sa teed. Et, no, kui just paraleeli tuua sinna 7. klassi, et tega mulle ei olnud ausalt öeldes küll õrnaimugi, kuhu ma läksin. Ma teadsin lihtsalt, et saab tasuta reisida ja äge on nagu. Aga nüüd ma ikkagi tahaksin teada ka, mis ma teen. Ja see lihtsalt annab seda juurde, et sa oskad ka arvestada mingisugust olukordadega. Et ei ole nii, et sa lähed näiteks plätude ja baleriinade ja selliste kleidikestega kuskile Itaaliasse ja siis tuleb välja, et tegelikult on seal 2 päeva matkamist ees ootamas. Aga mis siis kohvrisse on alati vaja pakkida, et Erasmus täiuslik tuleks? Midagi, kuhu saab kirjutada. See on selles mõttes hea, et kas või projekti lõppedes kontaktid kirja saada. Ja noh, ma ei tea, kui paljud tahavad oma isikliku telefoni kuskile ringile saata, aga paperiga on selles mõttes lihtsam. Siis mulle meeldib pidada ka selles mõttes päevikut, Erasmuse päevikut, et siis ongi need erinevad kohtumised detailselt kirjas. Saad ka panna, mis sulle ei meeldinud, võib-olla mis oli sinu jaoks uus, mis oli sinu jaoks huvitav. Siis riided igaks ilmaks ja olukorraks, sest ei ole ainult nii, et Eestis on halb ilm iga 2 päeva tagant, vaid on ka teistes riikides nii, et vihma keeb. Siis kindlasti selles mõttes, mulle meeldib öelda selle kohta mõtetu asi, ehk siis midagi, mida sa arvad, et sul kunagi vaja ei lähe ja seda läheb raudselt vaja nagu. Kui ma noortele ka neid pakkimisnimekirju koostan, siis seal on selles mõttes detailselt kirjas, et noh, ma ei tea, vahetusriided, pesu, hügienitarbed, muud asjad,
ja see on alati seal lõpus on kommid, et kui, ma ei tea, ongi olukord, kus ei ole süüa, siis vähemalt noh, suhkru, veresuhkru tõstmiseks või ma ei tea, on ka, et noh, palavusega ju me tahame ka natuke rohkem energiat, et siis sul on kohe kotist võtta. See on alati see mõtetu asi, mis tekitab hästi paljudes küsimärke. Ma olen ka teinud niimoodi, et kui mul oli ka see 8 noort, siis ma panin igale noorele mingisuguse asja eraldi kirja sinna. Ja siis noh, reisi lõpedes seal ükskord, ühel noorel oli midagi hästi huvitavat kaasa. Ma ei mäleta, kas ma panin talle mingisuguse vedru või midagi sellist kirjutasin talle. Siis ta võitiski vedru kaasa. Siis ta reisi lõpus küsis, et aga miks meil seda vaja oli? Siis kõik teised olid mingi, miks sul vedru kirjas oli? Ja siis nad avastasid selle mustri, et ma olin kõigile nagu eraldi kirjutanud mingisuguse mõtetu asja sisse, mida nad kaasas vedasid. Aga kõik teised olid oma asju kasutanud nii, et, või teistele jaganud. Nii et selles mõttes, kas või mingi kaardipakk, noh, selles mõttes võib-olla tundub selline, ma ei tea, käekoti visata mulle kui töötajale hästi loomulik, aga noor võib-olla ei mõtle selle peale, et kas või lennujaamas kaarte mängida ruubiku kuubik, kõik õppisid lahendamise ära. Mida sa ütleksid nendele noortele, kes kahtlevad, kas minna noortevahetusse või mitte, või siis nendele inimestele, kes on nii-öelda kahe vahel, kas hakata projekti kirjutama või mitte? Mõlemal juhul hakake pihta, sest see esimene samm ongi kõige keerulisem ja paratamatult noh, projektikirjutaja koha pealt ma saan ilmselgelt aru, see selles mõttes vastutuse võtmine, mis on kogu selle projekti taga, et noh, lisaks projektikirjutamisel on hiljem ka vaja teha äraarundlus ja muud asjad, arveid maksta, noh, selles mõttes ta on paratamatult selline jooksev tegevus ja võib-olla ka lisakohustus, aga samas ma arvan, et eriti kui sa oled südamega asja juures, siis see on nii nagu, ma ei oska eesti keeles saada, worth it, et eriti kui sa näed noorte nägusid, kui nad lähevad sinna ja noored täpselt samamoodi, ilmselgelt peabki läbi mõtlema enda jaoks, et kas sa oled selleks valmis, sest see on samm selles mõttes veidike kaugemale, et sa ei lähe perega reisile, sa satud täiesti ootamatusse keskkonda, aga samas kui sa mõtled selle peale, et sul on võimalus minna reisile, saada uusi kogemusi või passida kodus, no minu jaoks juba nagu see mõte sellest, et ma saaks kuskile minna avastama kaaluks täiega üle. Et see pigem ongi see esimese sammu tegemine, et kui sul ei ole projekti, kui sul on mingit huvi, siis noh, Eurodesk esindajad on need, kelle poole pöörduda, kas me infot küsida, et noortekeskused, koolid, et üldiselt on vaja, kui ka projektikirjutajat otseselt ei ole, kes on nõus vastutust võtma, siis noored ise võiks selle kava kokku panna ja ära kirjutada ja siis esitada näiteks, ma ei tea, kooli juhtkonnale. Nimeta koole, kes ei tahaks nagu selles mõttes ka rahvusvahelist koostööd teha. Ma arvan, et see on ka väga oluline osa nagu õppiprotsessi, selgõige noh, seda saab siduda ükskõik millega tehniliselt. Te võite koos joogatada, teetegi jooga nädala koos, ma ei tea, mingi ühe klassiga, eks ju, kutsute endale Saksamaalt ühe klassi küll, teete joogat nädala aega, kehalise õpetajal on väga hea meel, inglise keele õpetajal on väga hea meel, kindlasti ka eesti keele õpetajal. Saksa keele õpetajal, loomulikult. Äkki saate jooga käigus hiljem poosida, ma ei tea, tekivad mingid kolmnurgad asjad keha vahele, saate seal neid nurki mõõta, mis iganes. Selles mõttes, et seda saab reaalselt nagu sisse põimida igas õppeainesse ka, et see ei ole lihtsalt projekt, see ongi kõik selle juures ka nagu. Kas sa oled avastanud Eesti juures midagi tänu oma nende rahvusvahelistele kogemustele siis, et mis on Eesti juures head? Jaa, ikka olen. Inglise keel, seda ma ei vesi korrutamast. Teiseks selline noorte julgus ja noorte peale hakkamine on täiesti teine. Et kui, ma ei tea, kas või noortekeskuses koolist, et kellele kettepaneku, siis üldiselt sealt tuleb kas või vastus või mingi oh, äge mõte, midagi sellist. Teistes riikides ei pruugigi seda olla, sul võib olla mingisugune, ma ei tea, 30 pealine klass ja seal ei ole reaalselt mitte kedagi, kes tahaks midagi teha. Noh, kindlasti on Eestis ka sellised paraleele, aga noh, mina ei ole sellega kokku puutunud kordagi. Ja noh, meie noorsootöötase on ikkagi juba sammuga kõrgemal ja noortekeskused on selle juures ka väga olulised ja neid väärtustatakse aina rohkem ja ka noorsootööd väärtustatakse aina rohkem, et kui mõned riigid on veel sellel tasandil, et ei teagi, kas nüüd noorsootöötaja on üldse inimene, siis nagu Eesti on selles mõttes sammuga juba kaugemale jõudnud, et vaikselt hakatakse teda ka natuke rohkem väärtustama. Aitäh sulle! Aitäh kutsumast! Aitäh!